Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please all kneel as we pray the Oratio Imperata for peace. Altogether, God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of wars. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders, for we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders, entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times where our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever.
Our Lady, Queen of Peace, and Virgen de los Remedios, Saint Michael the Archangel, Saint Joseph, Saint Francis of Assisi, Saint Lorenzo Ruiz, Saint Pedro Calungsod, Saint Ferdinand.
Mayabiyabak po ing magmisa tamo Reverendo Padre John Paul C. Morales. Inginu, pepa kanani, ingkeyang balayan, kikepe kamasanting diling trigo, at pepa kabsyane, king pulot panilan. Mititipon tamo, king lagyuning ipa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, ing Ginoo manatili ake kayo. Mayapayabak po kay kongan. At syuta na po king Martis, ning kadwampulot apat na Domingo, ning karaniwan na panahon. At bantang maging karapat dapat magmasusi, kareting banal na misteryo, agkatanda ko po, ganakantala, di nga gawa tamong kasalanan. At manyawad tamo, king pakaluluna at pamamatawad ning Dios. Ginoo, ika ing mitang ka, king ing balang metong kaya kami, maging dakene ning mistiko ng katawan Kristo, Ginoo pakalulo. Ginoo, ika ing pepasubling miye, king anak ning mebalu, Kristo pakalulo. Ginoo, ika ing minye karing miyayaliwang karisma, at obrang gagampanan ning balang tao, Ginoo pakalulo. Ing Dios sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katamongan sana, king biye alanangga. Manalangin tamo. O ginuming Jesucristo, biniyeme kaya kami ing Eucharistia, bilang kapigaganakan king kekang pamaylasa at kamatayan, ing kaya kaming pamanyamba, kaniting sakramento ning kekang katawan at daya, so panakesa ng makabalo, king kaligtasan apigtaguben mo para kay kami, at king kapanayan ning kekang kayaryan, anong nuka mabibi at magari, kambening ipa at ning banal Espiritu, Dios manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat Pablo, karing tao Korinto. Mengariya king metong nga katawan, ayating dakal adake i Kristo. Makanyan man, metong yamong katawan, bistaman dakalang miyayaliwang dake. Makanyan mo naman itamongan, Hudyo o Griego, alipan o timawa, may binyagtamo king metong mong katawan, king kapamilatan na ning metong mong espiritu. At itamongan, minum tamo king metong mong espiritu, uling dakal lang dake, ring bibilog king katawan, at emo metong adake. Uli na niti, ikayungan katawa na kayong Kristo, ating balang metong kaya kayo, dakene. Binili na laning Diyos, king iglesia, ring sabla, king sukat dang pagbilyan. Mumuna ring apostol, kadwa ring propeta, katlo ring talaturo, at kay bat ding darapat mala, at detang ating upayang manulo, o makasawop karingaliwa, o mamahala karela, o magsalitang miyay liwang amano. Elangan apostol, o propeta, o talaturo, ilangan ating upayang dapat mala, o manulong sakit, o magsalitang aliwang amano, o magpalino nung nano ing kabaldugan dareting amano. Pag nasanyulasan ng lalong akamtan, ding maulagang kalam.
Inga mano ning Ginoo. Itamu ing balayan na, ding tupa ning keyang kawan. Dalitanan me ing Ginoo o meto yato, kingmit mong tula sambaniya, lumapit ko keya, kambering masayang dalit. Kilalanan yu king ing Ginoo, ya ing Diyos, yaying linalang kaya katamo at bandi na katamo. Itamu ing balayan na at tupang papastulan na. Ding pasbol ning templo na kaya kayo lang luban, kambening kapasalamatan, ading patyo na kambening kapuryan, pasalamatan ye layon puryan. Ing Ginoo mayapya alang kayangganan ing lugod na at tapat kapilan paman. Alleluia, alleluia, alleluia. Sukat yang munya sala king arapan ding tao ingke kong sulu. Banketa panakit da karing dapat yung mayap, paligayan niya ingig pa yung atyo banua. Alleluia. Alleluia, Alleluia. Ing Ginoo manatili yake kayo. Pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Mintaya Jesus king balen ning naim. Tinukila kaya ring alagad na, ampon ding dakalatao. Inya nga tine king angganan ning balen, asa ganana ing metong alibing. Ing mete, bugtong niya nga nakalalaki ning metong nga babaeng may balo. Nakalang tao, iba't king syudad ding may kipaglibing. Panakit ning Ginoo king babaeng may balo, may lunos ya keya. Inya sinabi na keya, katatangis. Kanita, linapit iya, at tigkilane, ing kalapayan, at ding mamusan, tinok nang la. Nga ng Yesus, bahin tawo, sasabihan ko keka, mibangon ka. Ing mete linuklok iya, at sakayamig salita, binyeneng Jesus kang imana. May nga takutan la ring sabla, at pinurire ing Dios, ngara. Ing metong nga maragula propeta, lintoya busal tamo. Dintang ya ing Dios, baneng iligtas ing kayang balen. Iting balita, tungkol kang Jesus, kinalat king mabilog a Judea, at karing kasiping balen. Ing maya pabalita, ning kakatang kaligtasan. Maya pabak pong pasibayo kaya kongan. Kamusta ko po? Nupan ako pong danupan. Pakisabi niyo po ka rin kasiping yung maya paabak. Maya paabak. Misan po kano, ating metong ima, likwaning anak na, king baleda. At kabang ining ima, alayo king bale, sa lining pamangan, merienda, iting anak na. At kauli na bale, makakalating gamit na, ning ima, yung sapatos na, bala-bala bagla,
Itang paradulda makabuklat iya, detang imalan, ugsela. Panakit na king anak na, may bigla iya, tanto na niya kasi inayakit. At yung ikit ning anak na, ikit ne, ing babae ng anak, susulod na yung mala ng mana. Makahil siya. Ay ba't itang pagobra ng imalan susulod na. Iting anak, waluyang banwa. Ni pakailiyay mana, bala na ni nano na. Kaya po mumunang pamamasa, sabi ng San Pablo, karing tao Korinto, hatintang sarasariling kagiwan, abin niya, pigkalub na ni ngapong Gino. Eta mo pwedeng maging mansanas ngan. Eta pwedeng maging orange ngan. Ating mansanas, ating orange, ating dalandan, ating takwan, ating carrots, yaliwa. Eta pwedeng metong mo. Huling kapamilatanan ni iti, ing pamagkulang ning balang metong kakapmuan tamo, kapamilataning gelingan, apik kalub na ning apong Ginoo kay katamo. Eta mo po pwedeng maging mayumungan. Ting kaya ting maslam, ting mapait. Dinyo po rin kasiping yun, nung maslamlao, mapait la. Puri sabyan, nung ako magaling ko kayong music, may kadala akong gelingan king pamanerak. At kailangan kong samasnan, pakikuanan, mas galingan king pamagkanta ko nung magaling ko kayong music. Sakit ang pilit ko. Ing kailangan dakpang pabukala pulong beses bayo ko lumambot king pamanerak ko. At hinta mo pong sarasariling regalo, iba't king apong Ginoo. At atintang sarasariling kayawsan. Di sisters, da naman siguro balo, makanano lang paragol metong anak. Makanano lang magpasusong metong anak. Yako po balo, makanano kung manintunan para king metong nga pamilya. Atintang sarasariling kayawsan at sarasariling kagiwan, akailangan pasiknangan at dinan pansin. Misan po kano, iba ka, ampoy damulag, mendilula, kingilog. Siyempre, potang mandilula, lukas dala, rengimalanda. Likas dala kano, rengimalanda. At may pagkwento lang makanyan. Nga ng damulag, kang baka, kaputi ko, lamitang imalan ko makasabit sa kaputi na. May inggit siya kano, baka. Atin niyang umenong sumaka, kengilog, syempre maniblas na upong pasibayo. Simsam yung imala ng damulag. Nyapin po kano makanya lang maputi rin baka at ding damulag matuling la. Uling, may palit la. May inggit ya kasi. Ining baka king damulag, uling maputi ya. Nyapin po akakit lolo-loya yung mala na ning baka, yung balat na. Uling iya kaya ita. Lenya po yung damulag, aning kaskoping mala na. Huling simsam nening baka, yung mala na, yung damulag. Yung gahi po tanga kakita mo, yung gelingan dareng aliwa. Burita mo, tinta mo naman. Ita papansinan, at tinta mo rin pala. Lileleta mo. Itang binyan na ni nga pong Ginoo kaya katamo. Bang kanita itang kaburian tamong ala kaya katamo. Yang akwa tamo. Sana pag-anakan na po ning mumunang pamamasa kay katamong yan ng Aldo. Yung Ginoo, atin niyang pigkalub a sarili kong kagiwan. At iti agamit ke.
Bangkanita, ing kapara kong tao na anuman itang kakulangan na pwedeng yakoing mga pno. Huling kanita, mas mi kakakule ya ing yato. Kaya mo po metong kule. Kasi nung itamongan, buritamongan, magaling taking magkanta. Makanano na la rin teterak, kala na pong magaling teterak. O kaya la nang magaling king nano pamang bagay. Mas ang tinging pag nasanta mo, ing mas maging magaling tamo, ketang gelingan, apigkalub na ni nga pong kinukekatamo. Kanita, king kala mapigkalub na kekatamo, mas adi din ang tayang kapurian, ampong kapasalamatan, ing lagyo na, pauli na, ning kalam at grasya, kagiwan, gelingan, apigkalub na, king balang metong kekatamo. Amen. Ing Diyos, delanganing tao, ban niya yung kayabe ning sosyudad, anong nuatin niyang obrang gagampanan ning balang miyembro. Makanyan mo naman, Kristo, nasa ning iligtas sing ketawan, kapamilatan ning pamitalakad king kayang mistikong katawan, anong nuating miyayaliwang karisma, at obrang daraptan. Nga tamong manalangin, Ginoo, igalang miyasaying metong at metong kay kami. Para ka ring sablang Kristiyano, mitmong tula rasa ng gampanan, ing makatuli dayo obra karela king iglesia, nung nuyaman anti kababa ing katungkulan, para king ikakayap ning kabilugan na katawan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring miyatasan king mas matas a katungkulan, era sa kakalingwan, kingatin lang mas mabayad a responsibilidad a kailangan pakibatan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring dinina ng tunay karisma ning Espiritu, parati lasanang makasadyang pailalam ka ring mangatas ng opisyal ning Santa Iglesia bilang patutuning katunayan o katutuan ning karelang karisma, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, ing matebya kasalpantayanan, kim pamanyublirang miye ning katawan, ating kapanayan kimbe alananga, halalayan da katasa na karing sablatang kasakitan, at kapagsubukan kimbe, ipanalangin taking Ginoo. Yan ipo adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Hoy, paming at syuban bo, pagkaluban mo kayong grasyang makapagobrang miyabe-yabe, mitatambayan king pamitalakad king katawa ng Kristo. Ing balang metong kaya kami, at inyang kagiwan, may nibatan king apong Ginoo. Gampanana sana, ing kaya kaming dake, lalam na ning pamanantabi ning banal na Espiritu at ning Santa Iglesia. Tinganaduan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Mipuri ka Ginong Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan, tinggap miya ing tinape ayang pang mikeka, tinapeng bunga ning gabon at ti pagalaning tao, aparake kami magawang tinape ning biye.
Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, huling king kekang kayapan, tinggap miya ing alak ayam pang mikeka, alak ibat king ubas, at pipagalaning tao, para kay kami, magawang inuman ning kaladwa. Manalangin kayo kapatad, baning dawon tamo matanggap ya harapaning Diyos ipang mayupayang tuto. Oy paming miglalang, manano na sanang iting tinape at kalis ayayambang mi, iyatad ne ing kekang iglesia, king pamisan metong at kapayapan at tatalakaranda, itiyadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing Ginoo manatili yake kayo, yat nayo ring puso yo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati, at numan ka rin, o ipa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Inya, ing kekang amano, aking kapamilatana, lelangan may meto yato, ya ing talapangabos sa tinubod mo, banikabos na kami. Inyasat kapamilatan ning banalay Espiritu, mi katawan niyang tao, at mi bayit king Virhen Maria. Ti parana ing banal mong kaburian, ban italakad ne ing metong abanal balayan para keka. Inagpano ring gamat na king krus, ban sintanganing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubling mie. Huli nita, kambening sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, layon makyabe alangtok ng dangpamamya kapurian keka, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal na yung Diyos, Diyos mayupaya, mipnoing banwa, tingyato, king kekang ligaya, o sana king katas-katasan, mapalad yung daratang kilagyo ng Ginoo, o sana king katas-katasan. Tunay kapin banal o ipa, ika, ing panibatan ning sablang kabanalan, huli nita, pagparalampumi, pabanalan mo sareting ayin king espiritu mo, pan para kaya kami, malyari lang katawan, at daya ning ginuming Jesucristo. Bayo yami dawon kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinape, at pepasalamat siya keka, pirasune, at biniyene haring kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananiye, itiya ing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinwaning kalis, pasibahiyang pepasalamat keka, at binyening kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan yeti, ikongan, minum ko kaniti, itiya, ing kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan, ami bubu para kay kayo, at para karing sablang tao, banketa, may patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti,
bilang kapigaganakan anako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyan, Anggana, king datang ka, king kekang ligaya. Inyangin igaganakan mi oy pa, ing kamatayan, at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraon mi yaheka, iting tinape ning bie, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yato, bahan mi ganap ya, king lugod, kambe ng Francisco ke kaming Papa, i Florentino yung kaya kaming obispo, ipasyano yung kaya kaming obispo emerito, ding sablang obispo, at ding sablang pari, lalo na iyamong Noli, iyamong Makmak, at iyamong Meg. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawa na, at manenayang subling miye, at ding sablang miyango na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kamingan. Gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alananga. Pan kayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panawon, puryandakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu, kagum ning banal ay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alananga. Amen. King mipnong kapanaligan at lugod tamo, king ipatang at subanwa, manalangin tamo, karingamanong tiro na kekatamo, ning ginutang Jesucristo. Ikabos mo kami, o Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkalob, ing kapayapan king panawon mi. Bahan king kasopan ning kekang pakalulo. Parati keng mikabos king kasalanan. At miligtas king sablang kaligaligan. Habang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Oye pa, ing ginuming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sa babaligtan, ding kaya kaming kasalanan, nunelawan mo, ing kasalpantayanan, ning kaya kang iglesia, at
pamayapan me, ampon bilugan, agpangking kaburihan mo, ikang mabibiya at magari, manggaman, king alananga. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. Ipakit tamo po ngeni, ing mikakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po, kaya kayo ngan. Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yato. Nuan la ring mayayawos king apunana ning kordero. Ing mangan king laman ko at minum king daya ko. Manatili ya kanako at ako manatili ko kaya nga naning Ginoo. Manalangin tamo. O ginuming Yesu Kristo, babyeming kaya kang katawan at daya king Eucharistia,
Anting metong atanda, ingagyangeni, atina keng dake king biemo. Ako ami sanang lubos sa kamtan, king kayarian, anong nuka mabibie at magari, manggaman king alananga. Ingino manatili yake kayo, at bendisyonan na kayo ng mayupayang Diyos, kambering kaya kayong pamilya, ingip pa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu, ing misa mi dawon ne, manano na sanang inggelingan tamo, yang mayakit king balang metong kaya katamo, banapur yan at tapas salamatan taya, ingino. Salamat king Diyos.